Saya ambil firman Allah Subhanahu wa taala, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kami turunkan Al-Quran pada malam yang diberkati. Pada malam itu yufraqu, akan diagihkan, kullu amrin, segala perkara yang ditentukan. Yani malam itu malam penentuan kembali nasib manusia selama setahun. Ada yang kekal, ada yang diubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Fulan bin fulan ditentukan pada malam itu meninggal tahun sekian. Pada tahun hadapan diperbaharui lagi umur fulan bin fulan yang tahun lepas ditentukan tahun sekian meninggal, adakah kekal atau diubah? Ada yang kekal, ada yang diubah. Ini yang dimasukkan pada ayat ini, yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah menghapus apa yang dikehendaki oleh Allah daripada ketentuannya, dan Allah juga menetapkan apa saja yang dikehendaki oleh Allah untuk ditetapkan ketentuannya. Saya akan baca beberapa hadis Nabi SAW berkenaan dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, inna ar-rajula qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat hadis Imam Ahmad bin Hanbal, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizqa bidh-dhanbi yusibuhu wa la yuruddu al-qadara illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa al-birr. Sesungguhnya seseorang itu akan diharamkan daripada mendapatkan rezeki disebabkan oleh kerana dosa yang dia buat, dan tiada yang menolak qadar kecuali doa, dan tiada yang menambahkan umur kecuali berbuat baik atau silaturahim. Nabi sebut berapa perkara di sini? Rezeki, qadar, ajal. Rezeki, qadar, dan juga ajal. Kita dalam hadis yang sahih, baginda Rasulullah SAW bersabda, seseorang itu berada dalam kandungan ibunya 40 hari air mani, 40 hari darah, 40 hari daging. Kemudian bila mana sudah lengkap 120 hari dihembuskan ar-ruh. Bila mana dihembuskan ar-ruh pada usia janin itu 120 hari yang 4 bulan, Allah perintahkan malaikat catit 4 perkara. Apa saja? Ajal, rezeki, amal, nasib. Nasib penghujungnya itu baik atau tidak. 4 perkara ini dicatat. Rezeki, ajal, amal, dan penghujung nasib seseorang. Catitan ini yang dicatat oleh malaikat pada usia janin 120 hari itu boleh mengandungi perubahan dan tidak berubah. Catatan itu sebagai tugasan malaikat untuk mencatat. Dalam ilmunya Allah Subhanahu wa taala, Allah berhak mengubah, Allah berhak untuk menetapkan. Yamhullahu ma yasha. Allah berhak untuk menghapus apa yang sudah dikehendaki ditetapkan oleh Allah. Allah berhak juga untuk menetapkan. Oleh sebab itu, rezeki yang sudah ditetapkan saat janin itu berusia 120 hari boleh berubah. Perubahannya boleh bertambah, boleh berkurang. Dalam hadis ini Nabi bersabda, seseorang akan diharamkan rezeki disebabkan oleh kerana dosa yang dia buat. yakni rezekinya sudah ditentukan tapi dia berbuat dosa, rezekinya dikurangkan. Sama juga terkadang seseorang itu rezekinya akan ditambah bila mana dia berbuat baik. Allah berfirman, Nabi bersabda dalam hadis, man arada an yumidda lahu fi umrih wa yuwassi' lahu fi rizqih falyattaqillah wal yasil rahimah. Siapa orang yang ingin dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Silaturahim dan takwa menjadi sebab panjangnya umur, dan silaturahim dan takwa menjadi sebab murahnya rezeki.
Dan dalam hadis yang menyatakan kalau rezeki dan ajal ditentukan, betul ditentukan, tetapi adakah ketentuan itu tetap tidak berubah? Allah Subhanahu wa taala berhak untuk mengubah, Allah Subhanahu wa taala berhak untuk menetapkan. Yang hanya tahu adalah Allah. Malaikat tak tahu. Malaikat akan tahu bila mana mendapatkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk mengubah. Dan dalam hal ini umur, rezeki, qadar dan juga ajal bahagian daripada perkara yang boleh berubah dan boleh berubah, ditambahkan atau dikurangkan. Hadis yang kedua, inna ad-du'a wal qada'a la ya'tarijani baina as-sama'i wal ardi. Sesungguhnya doa dan qada la ya'tarijan, berperang, baina as-sama' wal ard, antara langit dan bumi. Apa maksudnya doa dan qada berperang? Qada ketentuan, doa wasilah untuk mengubah ketentuan, mengubah qada tu. Walihada la yaruddul qada illa du'a. Tak ada yang dapat menolak qada qadar kecuali doa. Yakni dengan doa qada qadar boleh berubah. Umur seseorang ditentukan sekian, kalau dia berdoa dan doanya dikabulkan, mungkin ditambahkan. Rezeki sudah ditentukan, kalau dia berdoa mungkin ditambahkan. Keberkatan dalam hidup bila mana dia berdoa mungkin ditambahkan, dan seterusnya. Tapi itu hak Allah untuk menerima dan tidaklah. Tapi usaha untuk perubahan itu melalui doa adalah mungkin. Dalam hadis ini Nabi memberitahukan wasilah yang boleh mengubah kepada perubahan qada dan qadar. Yang pertama adalah silaturahim, yang kedua adalah bertakwa kepada Allah, yang ketiga adalah doa. Sesungguhnya doa dan qada berperang. Maknanya berperang itu berusaha untuk mengalahkan. Mana yang akan menang, doa atau qada? Kalau qada tak boleh berubah, maka tak akan dianggap doa mampu untuk melawan kepada qada. Tapi karena doa boleh menjadi sebab perubahan kepada qada, maka doa itu kata Nabi memerangi kepada qada. Yani memerangi itu bukan simbol kita bergaduh, tidak. Maksudnya doa boleh mengalahkan kepada qada, yakni perubahan kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini tidak boleh ada orang berputus asa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam hal ini kita melihat bagaimana super power doa. Jangan mengabaikan doa. Senjata paling ampuh antara seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala adalah melalui doa. Faham dong? Hadha hadis yang kedua. Kemudian Allah berfirman dalam ayat ini, yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah menghapus apa yang sudah ditentukan oleh Allah sesuai dengan kehendak Allah. Allah juga menetapkan apa saja yang dikehendaki oleh Allah. Wa indahu ummul kitab. Dan hanya di sisi Allah ummul kitab. Apa ummul kitab? Adalah kitab dalam lauhil mahfuz yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua yang terjadi di dunia, di alam ini, di seluruh planet, bahkan di semua ciptaan Allah, semuanya ada dalam Al-Lauhi Al-Mahfuz. Pertama Allah ciptakan adalah daripada makhluk dalam bentuk yang tugasan adalah qalam, pena. Kemudian Allah perintahkan untuk catat daripada segala perkara, ciptaan langit, bumi, semua pena ada catat dan diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ayat ini mengingatkan kepada kita untuk kita selalu berharap kepada Allah
dan tidak putus asa kepada Allah, siapapun kita, apapun perbuatan yang kita buat kepada Allah. Dan juga jangan kita merasa cukup dengan amal baik sehingga kita lupa akan perubahan yang boleh berubah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang banyak berbuat dosa, maka jangan putus asa, karena Allah mampu untuk mengubah sesiapapun daripada tidak baik untuk menjadi baik. Bila mana dia orang yang taat, jangan merasa bangga dengan ketaatannya, karena mungkin bila-bila masa saja berubah dia daripada orang yang baik menjadi orang yang tidak baik. Maka dengan demikian, yang banyak dosa tidak putus harapan untuk berdoa, yang banyak berbuat taat tetap akan meletakkan harapan untuk tidak dicelakakan atau diubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Ini ayat terkena dengan masalah perubahan qada dan qadarnya Allah, dan menyebutkan baginda Rasulullah dalam hadis yang saya bacakan tadi 3 perkara yang boleh menjadi sebab perubahan qada dan qadar. Yang pertama adalah doa, yang ketiga adalah bertakwa kepada Allah, yang keempat adalah bersilaturahim. Bersilaturahim adalah hubungan baik dengan keluarga, bermula dengan orang tua dan juga kerabat atau family, yang menjadi sebab luasnya rezeki dan juga menjadi sebab panjangnya umur. Walaupun ulama memberikan penjelasan maksud perubahan itu pada rezeki dan juga pada ajal, maksudnya kepada maknanya bukan kepada bilangannya. Yani rezekinya tetap sebegitu, umurnya pun tetap sebegitu, tapi barakahnya tidak sama dengan orang yang punya umur sebegitu. Maka dengan demikian yang dimaksudkan panjang umur murah rezeki, artinya keberkatan pada rezeki dan keberkatan pada umur. Kita di sini ada beberapa pandangan, banyak saya sebutkan tadi, cuma tak teratur begitu. Yang catat boleh memahami bahwasanya maksud panjang umur dan murah rezeki ada 2. Yang pertama, umurnya ditambah bilangannya, rezekinya pun ditambah bilangannya. Itu satu pandangan. Pandangan yang kedua, umur dan rezeki kekal seperti itu, tapi keberkatannya itu yang ditambahkan oleh Allah. Jumlah rezekinya sama, jumlah umurnya sama, tapi keberkatan umur dan rezeki didapat olehnya yang tidak didapat oleh orang yang tidak menyambung tali silaturahim ataupun tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga doanya. Yamhullahu ma yasha'u yuthbit wa indahu ummul kitab. Ayat yang keberapa sekarang? Ayat yang ke-40. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka fa innama 'alaikal balagh wa 'alaina al-hisab. Ayat yang ke-40, Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan jika kami perlihatkan kepadamu wahai Rasulullah Muhammad sebagian seksa yang kami ancamkan kepada mereka, atau kami wafatkan engkau, dan hal itu tidak penting bagimu, karena sesungguhnya tugasmu hanya menyampaikan sahaja, sedang kamilah yang menghisab amalan mereka. yakni ingin memberitahukan bahwasanya mereka orang-orang yang ingkar kepada Nabi, yang mencabar kepada Nabi, kalaupun mereka diseksa oleh Allah dan disaksikan seksaan itu oleh Nabi SAW ataupun oleh kaum muslimin, atau seksaan itu tidak dinampak, yakni belum diturunkan oleh Allah, bukan bermakna mereka terselamat daripada seksa. Tetap kami akan seksa mereka yang tidak beriman kepada engkau. Engkau nampak atau engkau tidak nampak, tugas engkau menyampaikan sahaja. Kami, yakni Allah, yang akan menghisab. Ayat ini menceritakan tentang batasan tugasan manusia. Tugasan para nabi dan rasul adalah menyampaikan. Yang mengawal mereka, yang akan menghukum mereka pada sikap mereka menerima atau menolak adalah Allah Subhanahu wa taala. Satu hari baginda Rasulullah SAW memberikan harta
kepada beberapa orang. Kemudian kata sahabat, ya Rasulullah, si fulan itu lebih berhak untuk kamu beri. Ada satu sahabat Nabi yang susah, miskin, tapi Nabi tak kasih. Nabi beri kepada orang lain. Kemudian kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, si fulan itu kenapa tak dikasih? Nabi diam. Pada akhirnya Nabi menjawab, aku bagi mereka orang yang diberi sebab mereka ini mu'allaf, yakni aku nak tawan hatinya supaya dia kekal kepada agama, dan ini sebatas kemampuan saya untuk mengekalkan orang ini dalam agama melalui pemberian hadiah ataupun zakat yang diberikan kepada golongan itu. Adapun yang aku tak bagi itu, dia sudah beriman, dia sudah kuat imannya, aku amanahkan dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Orang kalau sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala keimanan, maka dia bertanggung jawab dengan iman yang telah diberi oleh Allah untuk dijaga. Imannya yang akan menjaga kepada orang itu. Nabi bersabda, aku tinggalkan dia dengan imannya, yakni aku serahkan dia dengan keyakinannya dia kepada Allah. Ajaran aku dah sampai kepada dia, yang ini belum sampai lagi. Nak tawang dulu hatinya melalui harta. Maka dengan demikian dalam hubungan seseorang dengan Allah dalam kaitan iman, seseorang itu akan dipantau dan diawasi dan akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa imma nuriyannaka ba'dal ladzi na'iduhum aw natawaffayannaka. Baik kami tunjukkan kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad akan seksa yang kami janjikan kepada mereka orang-orang yang kufur, atau kami matikan engkau terlebih dahulu sebelum engkau melihat hukuman itu. Fa innama 'alaikal balagh. Tugas engkau menyampaikan. Engkau tidak akan dipertanggungjawabkan lebih daripada persoalan adakah kau menyampaikan atau tidak. Oleh sebab itu terakhir yang disampaikan oleh Nabi soalan kepada semua yang hadir pada ketika Hajjatul Wada, katanya, adakah aku sudah sampaikan? Dalam Haji Wada, khutbah yang cukup masyhur, selalunya orang kalau pergi ke haji akan diulang itu khutbah Nabi SAW. Kumpulkan semua, sekian lebih 100.000 orang hadir. Nabi ketika berkhutbah berdiri di 3 tempat Nabi berkhutbah. Di Arafah Nabi berkhutbah, di Masjid Namirah Nabi berkhutbah, dan juga di Musdalifah atau di Mina Nabi berkhutbah. Khutbahnya lebih kurang diulang untuk memastikan penyampaian Nabi SAW. Ketika di padang Arafah Nabi menyampaikan khutbah, ada orang berdiri tengah-tengah situ. Apa yang Nabi sampaikan, orang yang dengar tengah itu sampaikan kepada yang belakang, yang belakang sampaikan kepada yang belakang. Tak ada mikrofon waktu itu. 100.000 orang. Satu mengatakan demikian, ada mengatakan Allah memberikan kekuatan kepada Nabi, suaranya boleh didengar oleh semua. Yang depan dengan yang belakang sama dia punya intonasi suara Nabi SAW. Itu satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Saya kalau tutup ini mic yang belakang tak dengar, walaupun kita dalam satu ruangan. Ini berapa? Waktu itu 100.000 orang. Mungkin satu dataran Merdeka itu penuh. Semua boleh dengar sebiji yang di belakang sama dengan pendengaran yang di depan. Terakhir daripada khutbah Nabi SAW, katanya, ala hal ballaghtu, aku dah sampaikan kepada engkau? Mereka menjawab, bala ya Rasulullah. Diulang lagi, aku dah sampaikan? Mereka menjawab, iya wahai Rasulullah. 3 kali, aku dah sampaikan? Mereka menjawab, iya wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, ya Allah, jadilah kau saksi, aku dah sampaikan. Sebab itu pertanggungjawaban Nabi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah menyampaikan. Maka baginda Rasulullah SAW ketika menyampaikan segala apa yang telah diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun dicabar dengan berbagai macam cabaran daripada orang-orang kafir, daripada kaumnya sendiri, maka baginda Rasulullah yang risau akan keadaan mereka, baginda diingatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baik aku hukum mereka ataupun aku belum hukum sehingga engkau meninggal dunia,
tugas engkau adalah menyampaikan wa alaina hisab. Kami yang akan menghisab mereka. Walihada kata-kata Sayyidina Isa Ibn Maryam ketika disoal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, wahai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku Siti Maryam Tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kata Nabi Isa menjawab kepada Allah, aku tidak mengatakan kepada mereka kecuali seperti mana yang engkau wahai Allah perintahkan aku untuk menyampaikan kepada mereka. Kalau aku menyampaikan apa yang seperti engkau sebut tadi, engkau tentunya sudah tahu apa yang aku sampaikan. Engkau tahu apa yang ada pada diri aku tidak tahu apa yang ada pada diri engkau. Akan tetapi setelah aku sampaikan kepada mereka, aku sudah meninggal dunia ya Nabi Isa alaihissalam, engkaulah yang mengawasi kepada mereka. Yani Nabi Isa hanya beritahu, aku sampaikan apa yang kau suruh. Setelah aku diangkat oleh engkau, maka engkaulah yang mengawal kepada mereka. Yani siapa yang dimaksudkan mengawal mereka? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila orang-orang mengatakan Isa itu anak Tuhan, setelah Nabi Isa tiada, di zaman Nabi Isa tak ada orang mengatakan Isa itu putra Tuhan. Sebab bagaimana akan mengatakan Isa putra Allah Subhanahu wa Ta'ala sementara Nabi Isa sendiri ada? Kalau ada orang tuduh Nabi Isa begitu, Nabi Isa akan jawab kepada mereka. Tapi setelah Nabi Isa diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru muncul tentang Trinity tadi. Tahun berapa Trinity ini baru menjadi menjadi heboh dan menjadi satu keyakinan resmi negara? Pada abad zamannya Konstantinopel, ada satu perhimpunan besar dulu namanya Perhimpunan Nicea, atau dalam bahasa Arabnya Niqiyah. Perhimpunan ini gabungan daripada sekian ramai padri yang dihadirkan oleh Konstantin. Konstantin adalah raja pertama yang menjadikan agama resmi negara Kristen. Konstantin lahir daripada dua pasangan, ayahnya beragama menyembah kepada berhala, ibunya Kristen totok. Tahu Kristen totok? Yani 100% ya. Orang yang setia kepada agama Kristen. Konstantin lahir daripada dua pasangan ini, dan dia terpengaruh dengan ibunya lebih daripada bapaknya. Sebab anak itu lebih, makanya dikatakan al-ummu madrasatun. Ibu itu madrasah, sekolah. Yang anak akan terkesan dengan ibu lebih daripada bapaknya. Formality ikut bapak, upacara sembah berhala dia ikut juga. Tapi kesandalaman iman tuh ibunya yang mempengaruhi. Ibunya bernama Helena atau Hilana, itu bahasa Arab tak tahu spellingnya macam mana itu. Seorang beragama Kristen yang diatur oleh salah seorang Yahudi untuk dapat dikahwini oleh Konstantin. Allah, sejarah ini berapa banyak orang zaman dahulu daripada menjadi hamba sahaya sehingga menjadi ratu. Asalnya hamba sahaya menjadi dayangnya. Setelah dikawin oleh raja jadi permaisuri. Latar belakang perkawinan raja tentunya adalah mencari yang cantik, yang sehingga bila mana ia berubah menjadi permaisuri, tak mau urusan-urusan kenegaraan pun juga akan terkena tempias. Konstantin waktu itu adalah lahir daripada perkawinan antara Helena dulu yang beragama Kristen. Dia tak mungkin akan menjadi permaisuri kalau berbeza agama dengan raja, kalau bukan karena kecantikan perempuan itu untuk dikahwin oleh ayah kepada Konstantin. Putra mahkota Konstantin ini naik tahta setelah ayahnya meninggal. Kesan-kesan daripada didikan emaknya
dalam agama Kristen menjadi satu pegangan kepada Konstantin. Waktu itu diperbincangkan, yang menjadi heboh adalah tentang masalah status Nabi Isa. Konstantin itu pada tahun 300 lebih kurang Masehi, yakni lebih kurang 200 tahun lebih daripada diangkatnya Nabi Isa. Baru mereka berbincang tentang masalah Nabi Isa itu Tuhan atau bukan. Jadi selama itu mereka masih tidak ada kata sepakat. Kata sepakat itu ada dengan adanya kuasa. Nah ini permainan kuasa bila mana memain peran dalam keputusan-keputusan yang terkait dengan masalah ideologi. Waktu itu ada seorang padri namanya Arius yang menolak untuk mengakui kalau Nabi Isa adalah putra Maryam, anak Tuhan. Dia tak mau menerima, artinya dipulaukan, dikucilkan. Allah, falhasil itu cerita sejarah lah. Falhasil ringkasnya Nabi Isa disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan soalan yang dituhmahkan kepada Nabi Isa setelah diangkatnya Nabi Isa. Adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Nabi Isa, dan ibunya, yakni Siti Maryam, Tuhan selain Allah Subhanahu Wa Taala? Nabi Isa mengatakan, aku tidak mengatakan kepada mereka begitu. Yang aku katakan apa yang kau suruh aku. Setelah aku diangkat oleh engkau, engkaulah yang menjaga kepada mereka. Yani engkau yang tahu perbuatan mereka, tuhmahan itu aku tak ada. Kata Allah, hadza yaumu yanfa'us shadiqina sidquhum. Ini hari di mana kejujuran seseorang akan mendatangkan manfaat. Maka dengan demikian soalan Allah kepada Nabi Isa itu bukan soalan nak menyalahkan Nabi Isa. Ini soalan kita dalam contoh mudah ya, contoh mudah. Kita dari tengah-tengah keluarga, kalau anak kita ada 2 orang, yang satu lebih dewasa, yang satu lebih muda. Yang muda ini suka merajuk. Kalau dimarah, dia merajuknya buat hal. Mak kalau nak marahkan kepada dia punya anak yang suka merajuk, dia pergi kepada kakaknya tuh. Tapi tujuannya ke situ, bukan kepada kakaknya tak buat salah. Mak bapak tahulah cara nak berhadapan dengan anak-anak, tapi soalan itu ditujukan kepada orang lain. Allah ketika menyoal kepada Nabi Isa, bukan menyoal kepada Nabi Isa, tapi itu adalah untuk memberikan jawaban kepada golongan yang mendakwa kalau Nabi Isa adalah anak Tuhan. Soalannya ditujukan oleh Allah kepada Nabi Isa, tujuannya bukan untuk nak kondem kepada Nabi Isa. Allah tahu Nabi Isa Nabi dan Rasul kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi nak memberikan jawaban kepada orang yang mendakwa Nabi Isa adalah anak Tuhan. Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Saya nak habiskan hari ini juga. Patutnya minggu lepas saya habiskan ayat yang ke-41. Allah berfirman, dan apakah mereka tidak melihat bahwa sesungguhnya kami mendatangi daerah-daerah orang kafir, lalu kami kurangkan daerah-daerah itu sedikit demi sedikit, yakni menjadi tanah yang dipenuhi atau daerah yang dihuni oleh orang Islam dari tepi-tepinya, dan Allah menetapkan hukum menurut kehendaknya, tidak ada yang dapat menolak ketetapan Allah, dan dia maha cepat hisabnya, wa huwa sari'u al-hisab. Yakni maksudnya ada 2. Yang pertama adalah ingin memberitahukan bahwasanya setiap daerah ini akan semakin tersebarnya agama Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua adalah maksud daripada Allah mengurangkan bumi daripada tepi-tepinya. Apa maksud Allah mengurangkan bumi? Allah mengurangkan bumi. Awalam yarau, tidakkah kamu melihat, anna na'til arda, kami yang mendatangkan bumi ini, nanqusuha min atrafiha, kami kurangkan bumi daripada tepi-tepinya. Apa maksudnya mengurangkan bumi daripada tepi? Maksudnya adalah Allah mengurangkan penduduk bumi. Kalau buminya tak akan berkurang, dia macam itu dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kekurangan pada bumi, kekurangan penduduk bumi, yakni dengan dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang makna yang kedua. Yang ketiga,
makna daripada dikurangkan bumi daripada tepinya adalah meninggalnya orang-orang alim. Meninggalnya orang-orang alim. Tidakkah kamu melihat kepada bumi yang kami datangkan dan kami kurangkan daripada tepinya? Yang dikurangkan daripada tepinya meninggalnya orang-orang alim. Kalau yang meninggal orang biasa, itu ketetapan Allah, semua orang akan mati. Tapi kalau yang meninggal orang alim adalah bumi akan semakin berkurang daripada peranan orang alim yang membawa hidayah, sehingga bumi dihuni oleh ramai orang yang tidak berbuat taat. Disebabkan kurangnya orang-orang berilmu, meninggalnya orang-orang alim, sehingga dengan demikian yang banyak merajalela di atas muka bumi ini manusia yang melakukan kejahatan karena tidak mempunyai golongan orang-orang yang membimbing kepada mereka. Oleh sebab itu, kematian orang alim adalah merupakan satu bencana kepada umat manusia. Kematian orang alim menjadi satu bencana kepada umat manusia. Kata Nabi SAW, "Wala alimun wahidun ala syaitan, wala alimun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid." Satu orang alim lebih berbahaya bagi syaitan berbandingkan 1000 orang ahli ibadah. Syaitan lebih happy satu orang alim meninggal dunia berbandingkan 1000 orang ahli ibadah. Sebab orang yang alim menjadi sebab hidayah kepada orang. Orang ahli ibadah bila-bila masa boleh dikacau. Baginda Rasulullah bersabda, "Innallaha la yantazi'ul ilma intiza'an." Allah tidak akan mencabut ilmu setelah Allah berikan. Ilmu Allah berikan tak akan diambil oleh Allah. Tapi ilmu yang diberi boleh hilang, boleh diangkat. Tapi diangkatnya bukan karena Allah cabut ilmu, tak. Wa innama dhahabal ilmu bidhihabil ulama. Ilmu itu akan pergi, akan hilang dengan meninggalnya para ulama. Fa idza dhahaba 'alimun, kalau ulama sudah meninggal dunia, lam yabqa illa ru'usan juhalan. Kalau ulama meninggal, tak ada yang tersisa kecuali ketua-ketua yang bodoh. Idza su'ilu aftau bighairi ilmin. Kalau ditanya, dia akan jawab tanpa ilmu, fadallu wa adallu. Dia sesat dan menyesatkan orang lain. Orang kalau sesat untuk dirinya sendiri, tapi sesatkan orang lain adalah problem. Bila berlakunya sesat diri sendiri dan orang lain sesat, bila mana orang berilmu tiada. Dan dalam ayat ini Allah menceritakan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala mengurangkan bumi daripada tepinya. Salah satu tafsirannya adalah hilangnya atau meninggalnya para al-ulama. Wallahu yahkumu la mu'aqibal hukmih. Allah adalah yang maha menghukum dan tiada siapa yang dapat menolak daripada hukum Allah, dan Allah maha cepat dalam menghisab. Wa qad makara alladziina min qablihim falillahil makru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa saya'lamul kuffaru liman uqbad dar. Ayat ke-42 Allah berfirman, dan sesungguhnya orang kafir yang sebelum mereka, yakni kafir Mekah, telah mengadakan tipu daya. Tetapi semua tipu daya itu adalah dalam kekuasaan Allah. Dia mengetahui apa yang diusahakan oleh setiap diri, dan orang-orang kafir akan mengetahui untuk siapa tempat kesudahan yang baik itu. Tentunya tempat kesudahan adalah untuk orang-orang yang beriman. Adapun orang-orang kafir yang melakukan tipu muslihat itu akan kembali kepada diri mereka. Artinya tipu muslihat mereka sendiri yang akan menanggung hukuman daripada perbuatan mereka sendiri. Wa yaqulu alladziina kafaru lasta mursalan. Orang-orang kafir mengatakan engkau adalah bukan seorang rasul, yakni menafikan kerasulan Nabi Muhammad SAW. Allah menjawab, qul, katakan kepada mereka, wahai Rasulullah Muhammad, kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Cukup bagi aku, saksi adalah Allah antara aku dengan engkau. Wa man indahu ilmul kitab, dan orang-orang yang mempunyai ilmul kitab, yakni orang-orang yang diturunkan oleh Allah al-kitab,
baik itu Yahudi ataupun Kristen, yang meyakini dan mengetahui kenabian Nabi Muhammad melalui kitab-kitab mereka, walaupun sebahagian daripada mereka ingkar akan kenabian Rasulullah, sebahagian yang lain beriman kepada kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Kita sampai terakhir kepada ayat yang ke-43 daripada surat Ar-Ra'd. Kelas yang akan datang kita akan memperbahaskan tentang surat yang baru, yaitu surat Yusuf. Surat Yusuf ya. Setelah ini surat Yusuf kan? Nah, surat Yusuf. Dia salah satu surat yang mengkisahkan tentang Nabi Yusuf daripada awal sampai akhir. Satu-satunya surat yang menceritakan tentang kisah seorang nabi daripada awal sampai akhirnya adalah surat Yusuf. Surat Yusuf ini banyak menyentuh tentang kehidupan rumah tangga dan banyak menceritakan tentang sifat kepada hawa nafsu. Ianya terkait dengan kasih sayang, terkait dengan cemburu, terkait dengan masalah hasad dengki, dan juga terkait dengan masalah mimpi. Nah, kita akan bahaskan apa kedudukan mimpi dalam syarak. Sebab surat Yusuf ceritanya mulai daripada mimpi, berakhir dengan takwil mimpi. Awalnya mimpi, last sekali ayat terakhir tuh diceritakan tentang takwil mimpi. Apa kedudukan mimpi dalam syarak? Bagaimana kita nak menilai mimpi? Sebagian orang menganggap mimpi hal itu hal merepek. Padahal mimpi itu bukan merepek, kecuali kalau mimpinya mimpi hantu, memanglah itu mimpi. Tapi kalau mimpinya mimpi yang elok, mimpi perkara yang baik, buat apa Allah kisahkan dalam Al-Quran tentang masalah mimpi-mimpi kalau bukan ada kaitan dengan syarak, masalah terkait dengan mimpi, dan orang tak boleh main-main dalam mimpi. Kalau dia tak mimpi, jangan cerita kepada orang dia mimpi, karena ini bagian daripada pendustaan terhadap perkara yang terkait dengan wahyu. Nabi bersabda, mimpi itu bahagian daripada 70 bahagian daripada wahyu. Yang tipu dalam mimpi seakan-akan menipu kepada bahagian wahyu. Faham dong? Kita akan bahaskan pada kelas yang akan datang, insyaallah. Panjang umur, sehat walafiat, kita akan bahaskan. Kita mohon untuk membaca Al-Fatihah untuk almarhumah Aisyah binti Abi Bakar yang meninggal beberapa waktu yang lalu, insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rahmati kepada almarhumah, dilapangkan kuburnya, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diterima amal baiknya, dilipat gandakan ganjarannya, dan mudah-mudahan ditempatkan bersama dengan orang-orang yang saleh, diberikan kesabaran dan ketabahan kepada ahli keluarganya.